Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marka Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 8, a neu 11 pan 13 ciang. Pharisee-te hong pai-in amah tawh thunial kipan uh a, amah a ze-et nadingin vantung panin limlamdang khat a ngen uh hi. Tua ciangin Jesu khuisa a, bang hangin hih khang mite in limlamdang ngen uh ahi hiam? Ken a man takpi kong gen in ah, hih khang mite tungah limlamdang bangmah a kilak kei ding hi, a ci hi. Amaute kiang pan amah paikhia a, gunkuang tuang kikin tuigal khat lamah a galkah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Tua leh tuni i nuntakpih ding Lai Siangtho munte tungah i kikup ding le tha i lak dingin ah i pawlpi in ciaptehsakna Mate, Marku a lian 8, a neu 11 pan 13 ciang ahi hi. Tua sungah Pharisee mite hong pai-in Jesu tawh thu kinial uh a, amah a mawhsak theih nading uh a deihna in Pasian tawh kipawl ahihna a lah nadingin lim khat a lah ding a ngen uh hi. Tua ciangin Jesu nakpi takin a sungtawngah khuisa in, bang hangin hih mite in lim hong ngen ahi uh hiam? Hih mite tungah lim kilak peuhmah lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute nusia-in gunkuang sungah tuangin a gal khat lamah a pai hi. Tua i zak Lungdamna Lai Siangtho i tankim ding Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Hih Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8, a neu 1 pan 13na, lim ngetna, na lamdang ngetna. A masa in ah na lamdang a kisam nawn lo upna, ahi kei zongin na lamdang tungah a kinga lo upna, lungkipna le lungdamna cih tawh a masa in i kalsuan nuam hi. Na lamdang a lian penpente lakah Topa Jesu bawl na lamdangte i et tak ciangin a dangte sangin a lian penpente in Pasian ahihna panin mihing hong suahna, Pasian panin mihing suahna, Pasian hi napi-in sihna hong thuakna, sihna pan thawhkikna tawh eite gupkhiatna hong piakna, hih leh eite tawh omkhawm tawntung dingin ama ii biakpiakna a piak ahi, ama ii a pumpi a si a sa eite adingin hong bawlsakna, hih thute in a lian mahmah na lamdangte ahi. Tua kanah a lian ding a dang om zo nawn lo ding hi. Tua tuni Lai Siangtho i et tak ciangin hih Pharisee-te in Topa Jesu kiangah na lamdang khat hong lak in ci-in ngen leuleu hi. Topa Jesu in tuni a i sim Lai Siangtho a lian 8, a neu 1 panin ah 10 ciang en leng, mi 4000 val pen anlum, mohlum sagih le ngasa tawm khat tawh mi 4000 val a vakna i mu ding a, tua khit tak ciangin tuni a i sim Lai Siangtho hong kizom suak ahi hi. Tua bangin a lamdang, tua mohlum a tawm khat bek le ngasa neu khat bek pen mi 4000 val pasal bekbek mate, tuate in a nekna bangzah tan lamdang hiam cihte hih Pharisee-te in mu napi-in, thei napi-in a um lo ahi hi, a um nuam lo ahi hi. Tua ahih manin ah hihte thei napi-in um nuam loin Topa Jesu kiangah na lamdang a ngen kikkik uh ahi hi. A diakdiakin ah amaute na lamdang ngetna in bang hiam? Topa Jesu pen mawhsak nopna lungsim tawh, hih pa in eite in hih danin na lamdang ngen leng hong pia zo kei leh hih pa pen mi mai-ah a min sia ding hi, a min dai ding hi, ci-in ah mawhsak nopna lungsim tawh amaute na lamdang a ngen uh ahi hi. Tua manin ah thu um lo, upna kibang lote in i mawhna hong zong hi, i mawhna hong in ah hong hanciam hi. Hih a um nuam lo Pharisee-te in ah Topa Jesu a mawh nading zongin na lamdangte hong ngen uh hi. Tua in amaute up lohna a theih tak ciang Topa Jesu in ah bangmah limlam, a lamdang lim khat beek kibawl lo ding hi, ka hih kei ding hi, ci-in ah paisan vingveng hi. Tuni a kisim ding Lai Siangtho masa ah James a lian 1 a neu 1 pan 11na bang ki-at hiam cih leh, upna takpi a neite lungkip, a lungkipte ahi hi. Aman bang tawh genteh lai hiam cih leh, upna takpi a nei lote in ah bang tawh kibang hiam cih leh, tuipi ah pen huih nunna lamah tuihualte pai hi. Tuihual, a hualhual in pai hi. Huih hih lam pan a nun leh hih lamah tuihualte pai in, hih lam pan huih a nun leh hih lamah tuihualte pai hi. Huih nunna lamah a paite ci-in ah, a lungkip lote, upna sungah a lungkip lote ci-in upna a gen nopna i za ding hi. Tua bek tham lo in ah lungdam tawntungna, hih James laikhak sungah simsuak lai leng a tawpna lam bang om hiam cih leh, mizawngte ci mai ni, mi niamte a hauh tak ciangin lungdam un, na hauh ciangun lungdam un. A banah mihaute zong na zawn kik uh ciangin lungdam veve un, ci hi. Tua in tua zah dongah lungdam thei veve nadingin ah lungkipna a kisam ahi hi. Tua lungkipna in i upna ahi hi. I upna hangin i zawng zongin, i hau zongin, i upna kiam lo ding hi. Tua in lungkipna, i upna a man ahi hi. Tua ahih manin ah tua upna i neih ding, um loin hong mawhsak nuam tawntungte tawh i kithuahthuah nawn loh ding, i kihoho nawn loh ding a thupi hi lel hi. Bang hang hiam cih leh, um nuam lo cih thei ahih manin Topa Jesuh in hih Pharisee-te pen nusia in gunkuang tungah tuangin a gal lamah paisan hi. Eite nuntakna ah zong i upna kibang lote ahi zongin, i upna a kilamdang a um lote tawh ahi zongin, i kihona, i nuntak khopna, i omkhopnate ah ei a dingin mawhsak, hong mawhsak nading lampi hong zongzong ding uh hi. Ei i genkhakna hangin amaute in ah a um nuam, thuman a zong nuam hi loin, hong mawhsak nop manin ah eite thu hong dongdong ding hi. Hong nialnial ding hi. Tua ahih manin tuate tawh kihoho ding, kithuahthuah ding hi lo hi. Amau kiang panin ah paikhian mun dangah i pai lih ding hi lel hi. Tua in ah tuni, tua in ah ei a ding Khristian khat hihna, Catholic thuzui mi khat hihna tawh tua dan a i nuntak zawh ding ahi hi. A nihna ah, mi sawlna banga a sem hi lo, mi deihna banga a zui hi lo, Topa Jesu cih thu tawm i en nuam hi. အနောက်ကနေ ကြိုးကိုင်တာ မကြိုက်ဘူး cih dan mah bangin ah, mi i sawlna a sem nuam lo, mi i sawl bangah a gamta nuam lo, a Pa i sawl bek tawh a nungta na a sem Topa Jesu ahi hi. Mihingte gen loh, dawimangpa i gen nangawn zong a mang nuam lo Topa Jesu ahi hi. Mate a lian 4, neu 1na pan 11 dongah bang om hiam cih leh, Topa Jesu a nasep kipat ma-in ah sehnel gamah sun 40 le zan 40 antangin thu ngenin a om laitakin dawimangpa hong pai-in ah Topa Jesu ze-et hi. Topa Jesu gilkial mahmah ta ahih manin ah, na mai-ah suangtumte an lum suaksak inla ne lel in, Topa Jesu in ama cih mang lo hi. A nihna ah, biakinn dawnkhum a sang penpen munah kahtohpih in tua tung panin tuaksuk in, Pasian takpi na hih leh vantung mite in hong len lel ding hi. Topa Jesu in tua dawimangpa i gen mang tuan lo hi. A banah mualtung khatah paitohpih in ah, leitung i hauhna, leitung nopna teng khempeuh honsak in, hihte hong pia ning, kei hong bia in ci Topa Jesu in tua dawimangpa i thu na mang tuan lo hi. Mate a lian 26, a neu 23na ah, Topa Jesu in ama i sih ding le ama i nuntak zia ding, a mailam hun ding a gen tak ciangin, Peter in ah Topa Jesu a nawlkhat a samsim in ah, Sia aw, hih thu peuhmah nang tungah piang kei ta hen, ci-in ah va taisim khiankhuan hi. Ahi hangin Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, Satan, ka nungah om in, na ci lel hi. Peter i thugen a mang hi tuan lo hi. Ama i sep, ama i man ding thu pen a Pa i deihna gamta ding, a Pa i deihna tawh a sem a nungta ahih manin ah, mihingte, dawite i, dawimangpa Satan i deihna bangah a nungta lo Topa Jesu ahi hi. Topa Jesu in bang gen lai hiam cih leh Peter kiangah, nang in ah mihing lungsim ngaihsut bang ngaihsun na hih manin, ka mailam hun ding, ka lampi a khaktan na tawh na kibang hi. A khaktan na suak hi, ci bilbel hi. Tuni-a i sim Lai Siangtho sungah en lehang Farisee-te in zong na lamdang ngen uh hi. Ahi hang Topa Jesu in amau ngetna pia loin hih mite tungah lim kilak peuhmah lo ding hi, na ci zawsop lai hi. Tua ahih manin ah Pasian na i sepna nading ahi zongin mihingte deihna bangah i nuntak loh ding a thupi ahi hi. Pasian nasepna ah mihingte deihna i zuih khak nini, i zuih khak hunhunin Pasian deihna a kizui thei nawn lo ahi hi. Pasian nasepna ah mihingte in amau i deihna hong genin amau deihna sungah ei i lut khak nak leh thuman a kisem thei nawn lo, gupkhiatna lampi a kitawn thei nawn lo ahi ziau ahi hi. Tua ahih manin ah i siate, i makaite, i zong i siampite i makaihna nuai-ah eite pen a thumangin amaute i nasepna gelnate eite in i seppih ding ahi hi. Amaute tungah ei sia va sem in ah eite a mai-ah i om tak ciangin Topa Jesu in zong a deih loh mah bangin pawlpi sungah tua dan a om tak ciangin bang piang hiam? Mipite i deihna kimasasakin democracy tawndan tawh kibang hi. Tua ahih manin ah tua pen a lauhuai mahmah ahi hi. Mipi i deihna a zuih manin pawlpi tampi in kikhenthang, kitamzan mang hi. Pawlpi khat in pawlpi khat piang leuleu, piang leuleu in ah tua pen mipite i deihna i zuih manin ah Pasian deihna kizui thei lo, gupkhiatna ngah ding lampi kitawn thei lo hi. Siampite, siate hi zongin ah amaute i nasep ding, mihingte i gupkhiatna ngah nading nasep hi in ah, amaute nasep nading a gentehna in ah amaute dam loin om ta zongin tua munah a dam loh hun ciang a gei panin a hehpih ding pawlkhat om a, tuate in ah dam lo na hih manin ah na thunget ding va pai nawn kei in, na misa bawl ding va bawl nawn kei in, dam lo na hih manin ci-in ah mihingte in itna hehpihnate nei-in hong ci kha thei hi. Ahi hangin ah tua pen siampite, siate, makaite zong ei makai khat in ei sep ding, Pasian deihna i sep zawk ding ahi hi. Mi deihna i lak luat loh ding. Tua in ah tuni eite i sim i zak khak Lai Siangtho kammal tungtawn ah eite thalak ding, pawlpi sungah i nuntak zia ding zong ahi hi. Tua manin ah Pa Pasian in a tapa khat neihsun hong sawl in ah, tua a tapa in a pa thu mang tawntung in a pa thu bek ngai in a pa deihna bang bek sem hi. Tua mah bangin a tapa in zong a nungzuite sawl leuleu in tua a nungzuite in zong ama i thumah a man ding bek a deih ahi hi. Amaute tungah sia a sem ding a deih lo. Tena Peter tungah a gen mah bangin, Satan ka nungah paikhia in, ka nungah om in, a cih lel mah bangin a mai-ah sia a sem ding a deih lo ahi hi. Tua manin tua tungtawnin nungzuipite tungtawnin eite in nungzuipite i thu i man ding, i siadawte, i topate, i makaite, siate i thu i man ding, tua thumanna in ei a dingin thupha ngahna le kipumkhatna, Pasian deihna hi zaw hi. Thumanna in bangzahta in thupi hiam cih thute ahi hi. Tua manin tuni i zak Lai Siangtho kammalte tungtawn ah i upna i lah theih nading na lamdang a kisam nawn lo cihte phawkin, i upna kip tawntungin, tua kipna i lungsim a kipna tawh kizui-in lungdam thei tawntungin, eite nuntakna ah mi deihna bang sem loin Pasian deihna i sepzawh tawntung nading tuni i kihanthawn phapha hi. Tua i upna kip tawntungin Pasian deihna i zuihzawh tawntung nading in ah Topa Pasian in kisam thupha mimal kim khat ciat tungah hong piaksak ta hen. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za-in a thahat meikuang lianpen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong laina nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laina nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laina nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong laina nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Innkuan nuntak zia cih thulu nuai-ah mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen cih Hebru a lian 13 a neu 4-na bulphuh in keimah John Kap in kong pulak nuam hi. I gam le i minam sung ka ngaihsutsut ciangin khanglui kizom thupha taktak a ngah kitawm mahmah dingin ka ngaihsun hi. Pasian mizat mipil milian mihau pawlkhat i om mah a, ahi zongin khang nih gen loh khang khat taktak kikhom zong i tam nai kei hi. I paunak khatah namtom hauh le tuitakhan i cih bangin mailam saupi i tu i tate ading khual loin hauh baih theihna, pilna, ngah baih theihna, gelvah pak theih nading cihte kithupisakin lamdawt bekbek tawn nuam i hih manin khanglui kizom thupha a ngah zo lo hi mawk hi hang cih ka phawk phapha hi. Isaiah lian 44 a neu 3-na ah i muh mah bangin Pasian mahmah lunggulhin a dangtak leitung tawh i kibat nak le i suan i khakte tungah a vangliatna hong pia dinga i tu i tate tungah a thupha hong tung ding hi. Khangguei kizom thupha i ngah theih nading zahin ginna zo nai lo, muanhuai zo nai lo hizaw hang cih zong ka phawk hi. Pasian zahtaka a thupiaknate a zui tawntung mi i hih ding thupi mahmah hi. Thuhilhkikna lian 12 a neu 3na ah i mu hi. Khangguei kizom thupha i ngah nadingin mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ciat ni. Hebrew a lian 13 a neu 4na ah Abraham in tapa nih nei hi. A masa pen sila numei Hagar tawh a neih tapa Ishmael hi a, Piancil a lian 16 a neu 12na ah thupha ngah lo tapa na cici ciat hi. A nihna pen a zi Sarah tawh a neih tapa Isaac hi a, thupha ngah tapa hong hi hi. Piancil a lian 17 a neu 16na i mu hi. Sila numei tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Galati a lian 4 a neu 23na ah i mu hi. Tua ahih manin tapa hoih, tanu hoih i neih theih nadingin nu ahi kei leh zi tawh kisai pha mahmah hi cih hong kilangkhia hi. Nupa thu thupi ngaihsut ding cih ciangin zi le pasal neihzia le kipi kitenziate thupi ngaihsut ni cih nopna hi. Khualzin gamvahna, sum le pai zonnate panin eima thu tawh i muh zi le tate in thupha ngah zo taktak lo mawk hi. Tua hi a, zi i neih mawkmawk le ta neih mawkmawk Ishmael namte i nei dinga, zi i neih taktak le ta taktak Isaac namte i nei thei pan ding hi. Khanglui kizom thupha i ngah theih nadingin innkuan hoih ahi kei leh nupa hoih kisam masa a, innkuan hoih hong pian nadingin siangtho kitenna kisam hi. Siangtho kitenna i cih ciangin pianthakna, Pasian tungah kingakna, thu um mi hihna, tua a kiteng dingte thu um mi tuaktuak, Pasian tungah a kipia, Pasian tungah a kinga tuaktuak kiteng ding cihna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 3 pan 4 ahi zongin, Korintu nihna a lian 6 a neu 14 pan 16na ahi zongin ah kimu thei hi. A nihna ah paulap bang lo ding, midang tawh minsia ngeisa, nungak tangval dang tawh a kiciamsa cihte hi lo ding hi. Zuthawl ne khin napi-in a khelkik nimnumte hi lo ding. Hih kiten nading vai a lungkim lo kuamah om lo ding. A thumna ah pasal lam le numei lam, nu le pate le thuneite, pawlpi lam siampite, siate, upate thukimpihna laipi neih ding thupi mahmah hi. Kumpi nasep i nget ciang, gamdang i painop ciang zong thukimpihna lai nam thum nam li kisam ahih leh khang kizom thupha i ngah theih nadingin kisam zawkan lai lo ding ahi hiam? A lina ah kimalep lo ding, Pasian mai le mite mai-ah siampipa, thuneipa in nih hi nawn lo, pumkhat hi ta hi a cih mateng lumkhawm lo ding hi. Nupa thak kop khat cih pen company thak khat a kiphuan tawh a kibang ahi hi. Company a hoih le van le nate a hoih le a to hong pian mah bangin Lai Siangtho tawh a kituak Pasian company pana kingah nupa i hih masak ding thupi mahmah hi. Hangnawk khat temta dingin sekin suangta tungah i tattat hangin tua temin sa at zo lo dinga, singsui zo lo ding hi. Temta ahih leh a hoih i neih nadingin suangtat tungah tatzawh thu hi masa loin a sik a hoih nam maw, a hoih lo nam cih tungah kinga zaw hi. Piangthak thei mahmah lo, Pasian tawh kinga thei mahmah lo, thu kihilh thei mahmah lo i cihte pen a company a hoih loh man na hi zaw thei gige hi. Thupha tampi ngahin hong kizop paisuak theih nadingin a mi mahmah, mi thupi, Pasian a zahtak mi ahih ding thupi pen hi. Ruth in a tengnu Naomi zuih cihtakin zui-in a tawpna ah mihaupa Boaz tawh kitengsak hi. Amau nupa sung panin hong piangte Boaz ta Obed, Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. Ruth a lian 2 a neu 17na sungah i mu thei hi. Ruth pen a nah loh pek sa ing. Abraham suan David, David suan Jesu Khristu ahi hi. Mate a lian 1 a neu 1na ah David pen Ruth thumanna gah ahi hi. Isaac pen mihau mahmah khat hi a, a deih peuh a ngah thei ding hi napi-in a pa'n a nasempa uh zongsakin Rebekah tawh kiteng hi. Amah pen a zi suak hi. Amah in tua nu it hi, ci ziau lel hi. Piancil a lian 24 a neu 67na ah kimu hi. Ei thu tawh i neih zi le tate pen nangphan siam, siksek siam, sabet siam cih ciang khawng hong hi bek ding a, Pasian deihna tawh kituak a i neih zi le i suan i khakte sung panin Pasian mizat, mipil, milian, mihau hong piangkhia ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nadingin a kimu thei van le nate thupi masa lo, ta hoih Isak nam i neih theih ding thupi hi. Ta hoih i neih theih nadingin nu hoih Sarah, Ruth nam i neih ding kisam a, nu hoih ahih kei leh zi hoih i neih theih nadingin Lai Siangtho tawh kituakin siangtho kitenna i neih ding thupi penpen hi. A siangtho innkuan kitenna a nei thei dingin, a siangtho innkuan i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat ungah thupha hong pia ta hen. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa pen keima tuucingpa hi a, bangmah kitangsamna ka nei kei hi. Lonona munah keima hong lumsak a, tuinop cinna munah kei hong paipih hi. Ka kha nuntakna tha hong dimkiksak a, ama min adingin thuman lampi ah kei hong khai hi. Sihna lim guam sung nangawn ka nawk zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong om khawm a, na teipi ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte ompih mah in ka mai-ah an nong lui hi. Ka lu sapthau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.